aduna miroliba nupising sizinaba matamda moina skin da changba matamda oirkadawriba angang adugi nervous system habidi magi brain development guma tawrpa matamda mana karigumba ayekpa khara laigani. Hello, ngasigi video says the miroliba nupina skincare natraga beauty products is na matamda kari chemicals yawba season aroi haibadu ai haizake ahanbada retinol retinol palmitate high chemicals inga se vitamin A dagi derived tawba chemicals natani high chemicals sing se aikogi hakchang da tangai phadaba yadaba vitamin A ni adugu tawdabu miroliba mama na season aba matamda aikogi oirakadawba angang deida karigumba polakpada defect haidi asoiba gumba khara oigale na hai Maramaduna yari makai isi high chemicals in say season of Bidana Bohonabiu. Anisuba chemical acidi tezorin and accutane. High chemical ani asizu vitamin A the derived of chemicals ni sigi chemicals se pangna thengadaba yai adu oiragasu haidi khangjan bio sigi chemicals anamana doctor na prescribe to pa haidi moi hidak oina irakpa matamda oina lakali maramaduna high chemicals asi akuni skin disease na ba matamda angang pokpa matamda asoiba lai haibadi khudong thiba nangi haina FDA na list of category da yawi ado si se ningsing bio Home subada yamni Jackson gadaba chemical asi benzoyl peroxide ka high doses of salicylic acids ka mirol ingai matamda uring thungan ba si yamna toina thengnagan ba skin problem amani si oirpa matamda karamba uringi cream dai haibadu yamni Jackson biu kadino da anambana uringi cream singje phanaba sarpa matamda benzoyl peroxide ka salicylic acid ka si combine tawga sare maram aduna si oirpa matamda miroli banu pina taiba matamda chang da magi oina kadawriba angang da asok apaniba haibadi phatanu da thokpa yai maram aduna sije season biganu hai tawbadabu American College of Obstetricians and Gynecologists na haibadi matu inadi yamna low oiba percentage da salicylic acid se season abadi yai haina hai aduna yai makai avoid tawiyu haidi yai makai season dana ba hona biyu masi haizege Marisuba chemical acid essential oil moise chemicals haiba yaroi kayino da natural ingredients ne aina koini khalle haibdi yaim kai koini skin ki treatment tawu matamda natural ingredients e bo matamda essential oils jo koina category da challe ne khalle tawda bu makoi si FDA ne assess taw de moise aduna mogi strict labeling leite ba haidi maning da iriba kari yawi kholi haibna chingbo FDA na yam hene assess taw do banina strict labeling leite banina makoina makhal form da mayam sareba aduna tawda bu akoi si yengba matamda loine bag essential oils this mine oil haibadi yade karigumba brand kharadi mogi yamna labeling clear oiba yamna strict oiba laijai maramaduna essential oil season ba matamda doctor da tana view aduga doctor da tana raga mokhina karamba season ba yai ke da yai haibadu aduna phagani aduga yam fe season matamda ju yamna low oina hadi yamni hena season ba tawbigano ado tawda bu essential oil season matamda miroli banu pisin da paktakna na phatte haibadi laite aduga karigumba case kharadi laikre haidi miroli banu pina season ba matamda magi angang oi kadawriba angang da khazitang asoibagumba lakpa maduna phatte haiba pot sidi khazitang Jackson haningi mathangi chemical acidi hydroquinone aina mamang da video ma semjakre mahingi matang da mahingje karmaina oirei duga karino heli haibana jingba madoida aina panjaba matam da mahing si ana mana miroli benupi da oigale na su hai haidi hormone change to pa siguna jingba aduna miroli ngai matam da haidi mahing do phana ba gi da makta aikoina skin da khajita ngokthokna ba cream gumba dainingani ado haiba cream singje anambana hydroquinone je yawe duga hydroquinone si FDA gi C category da challe haibadi aikogi skin da chupsan bagi chance yam yawi haiba chemicals e ado aikogi skin da chupsalaba matungda aikogi e da changani aduga e da changa matungda oir kadawriba angang adudaida changba taragadi angang duda soglakpa yai hai aduna yari makai hydroquinone si avoid to biu haidi season biganu mathangi chemical acidi aluminium chloride haiba chemical asi mari yamni yenai kharamna kashu thoidokpa tawdi hai kharamna tawwe na hai ado haiba chemicals asi anambana deodorants aduga antiperspirants da yawi haibidi akoina rolon ka haiba segakta humang thoktana ba season ba hai tar adugumba products in da yawi ado si se akoina lower concentration da haidi yamna yamdaba percentage da season ba kadi kashu kaide aduga yam ba tar kadi miroli bani bisingna season bigenu upor kadawriba angang da solokpa yai haina hai ado si se mixing bi mathangi chemical acidi formaldehyde haiba chemical asi National Cancer Institute na
hai haibadi akhoi seasonal matamda mana cancer ohinba yai haina hai ado haiba chemical asi yam sathi ba amana akhoi ne ham toina seasonal products sing da yawi karamba da yawi haiba kanda nail polish ka aduga akhoi hair products ka da yam common oine seasonal chemical makhala mane ado makhoi je miroli bani pini seasonal matamda akhoi gi skin da changraba madungda miscarriage hadi angang kaiba gumba adagi fertility angang oibagi chang gumba da hantha hanbo oi hai aduna yari makai masi je seasonal matamda section biu adugu tawadabu masi FDA gi category da chandri adu oiba targasu doctor anamana si je seasonal biganu haina recommend tawi aduga kari gumba nail polish gumba seasonal nimba targasu 3 free adagi 5 free haina level to one nail polish gumba seasonal biu aduga hair salon da samgi coloring tawabu oiro treatment tawabu oiro chatpa matamda su hair stylist natraga hair dresser du da haibiu haibdi formaldehyde yaudaba chemical gumba seasonal biu na haibiu adu oigadi hena section bana phai haina khanjai mathangi asidi chemical sunscreen mayam pakhat biganu sunscreen haripasi sunscreen loina bagna te sunscreen da ju physical sunscreen chemical sunscreen haina khaidopa lei adugi matang di akupa marol ai tongana video ama senjara ke ado somna ningjing bigadabadi karigumba sunscreen da oxybenzone natraga avobenzone haibasi chemical makhalamani moina sunscreen da yawba matamda hormone da moina disrupt tawe haibadi moina ayetpa piyeba aduna miroliba nupising seasonal matamda moina skin da changba matamda oil kadawriba angang adugi nervous system haibadi magi brain development guma taw matamda mana karigumba ayetpa khara laigani aduna yari makai miroliba nupina sunscreen seasonal matamda chemical sunscreen haibadi avobenzone aduga oxybenzone yawa chemical asi list ingredient da yingbiu mako yawa je seasonal biganu adugi moda physical natraga natural sun protection sunscreen seasonal view samna haibada titanium dioxide yawa adagi zinc oxide yawa seasonal view mathangi chemical asidi tetracycline haiba chemical asi anambana aikoina antibiotics oina seasonaba haidi skin problem oipa matamda antibiotics oina seasonaba chemical makhalamani ado makoi gi derivatives haibadi doxycycline and minocycline sisu aikoi haiba tetracycline dagi derive tawpa chemical amani aduna yai makai si se miroli bani pisingna antibiotics chaning ba lairaga su doctor gi prescription gi matungina chabiyu aduga doctor du da khanghalu sumaina somsi miroli haina adu makoi je chaba matamda miroli ba mama da khatana tana angang da su dumaina asoiba lakali hai maram aduna haiba chemical asi checksin biu loishalakpada aina haizaning badi aikoina skin care natraga beauty products is na matamda level da maning da iriba mayam du loina ba paraga aikoina haidi gyan tabase khara wana thoi maram aduna yengba matamda haiba chemical sing de yaude haina advertise tawa haidi iba aduma posing loina yengbiu adu aigadi khara laigani aduga war su wana chemical sing se khara khajitang yengjin biu haibadi checksin biu kaino da adu oiba taragadi oirakadawriba angang adagidi miroliba mama masamaktazu khajitang ngathoknaba afawa oinabagi damaktani aduga khwaidagi phaba pambaini songi doctor na chalaga tanabiu kari kari chemical seasonaroi kari kari pot seasonagani seasonaroi haibena chingbudu makhoidagi prescription lawraga seasonabana hena khwaidagi phagani haina khanjai maram asina video sibu yengbibagi damakta mayambu thagatba fongdokjari mathangi video da kari kari seasonagani haibadu ai video aina amuk samjarake. Thank you so much for today. Bye bye.